Nakapatente na sa sendang residensya sa Purukduskan, Barangay Bañadero, Darga Albay, ang 24 anyo sa si Domingo Seva, Sabado, Abril 22, kan pagsasaksakon kaya ini pasado alas 8 ning banggi sa Barangay Alcalacam, Parong Banwaan. Istorya kan tiyun kan biktima. Nagpaaram pa ini sa inda na madala ning pabayli sa nasambit na lugar. Alagad pirang orasan ang uminagi. Nabigla na sa nadasinda kan sinapo ka ini. Ngani mabiripikar ang sumbong. Tulos na siyang nagpasiring sa lugar. Asin pag-abot sa crime scene, dumana da at tuminambad sa iya makangurong ngirhat na sinapukan sa iyang pamangkin. Na ko ngayon nabuno na ngayon sa pamangkin mo. Dalagdag man na, nagmotor kami to na hermano. Inabot na mo ito yan, ano na, plastado na. Sa parehong aldaw, duminulag alagad voluntaryo man sanang suminuko sa PNP ang 41 anyos na sospek na si Randy Mapa, kan Purok 5 Barangay Kilikao. Aminado si Antonio, haloy nang pigpapatakot kan sospek ang sa iyang pamangkin, dain niya sa nadahunaon, natutuhanon ini kan sospek. Ay, may pigilisyon na para naingot nga ni iso lalaki. Ta, sabi, punan mo na ngayon para kurkuwet sa pigilisyonan ko ta bibantaan nga ning gugura ano niya di. Istorya man ni Kagawad Rosendo Loreno, saro sa mga nagresponde sa insidente. May nakahiling pasubot sa biktima asin sa sospek na nagiinuman sa sarong tindahan sa sendang barangay. To, may nakailing na nagbaba sa tricycle. Pababa sa tricycle, naginom ki tigsarong Red Horse. Pagkatapos, nag-ali na, nag-iba na sa duwa. O, yun ito, kunyan, may nangyari duman sa Puro. Baba dyan, nakakbayan itong duwa na nag-iba na talaga. Kaya, singpinsar man sa mga tao na may alitan. Sigo naman kay Kagawad Alvin Aribatado, kan Barangay Kilikao, bako ini ang primerong best na may sinaksak gadan si Mapa. Katunayan, maging ansa di resubot na kadugukan sospek, ang nakuha namang kaining saksakon. Ang last na pong naging kasukaan, nagadan man po kaan so tiyo, ayun na talaga siya naging history, hali po nga siya sa prisuan. Murder ang kakatubangon na kaso kan sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.